Apay, dika pay agawid? Aldawen. Pagka ko magluton, sapulnaka pay ni bagikmo. Imbag la ketdin ta palagipmo. Sige, ta agkalak pay ti nateng nga ilintak. Ayos. Dika mo, di napapananna. Ano, tungtunganak manen. Sayang nga ti 500-en. Tanto man tao. Yan man ata sidaen damdama. Awan pay paggatang sidaen. Rigat la ketdi ti trabahona aya. Kanino ngata briefs a kapanti a igid ti balayko? Inaramidda met ti balayko, sinamantalada met awan taon. Andres, ania kukuam ditoy? Awan, mampanunotak no ania ti masida. Awan ngarud paggatang ti sidaen. Lintaka lattan a, nagadu gulay diay balayyo. Adu apay isu gulay diay balay? Kasano ngarud agjobbingko? Siyempre, paramanak met ti naimas a hotdog, bacon, ham, chicken, tocino. Kasdiay a ti paramanmo jobbingmo, ta pumigsada met, madi nga puro gulay. Adi ngarud, awan pay paggatangko, uray 5,000 la koma. Kapuy-kapuy kanto met, arta la ngarud abang ta 5,000-ten, at anto lang rial-alat, ammom. Pay kasta tayo sumaw. Tugaw ka, Gina, ita madi ka matangan. Ratta ka nakasangger. Makada lumabas dita. Piket Andres, ratta ka tagtugtugaw diay balay. Takder lang ditoyen. Bala ka. Pay papanam. War ka nga war, ratta ka diay bagyon, day. Yung pala tapkalan na diay bubongmo, diay. Andaman, itayab. Ammom, nagtaltalek diay bubong. Nakatalyaw diay baba. Ta nakitak panties a kabrief. Ammom, Andres, inangot kay pantay. Agampep. Maysa bulan sa madi nalabaan. Baka intaray mo ti aso, adi, a. Baka naggapu ti basuraan. So, kas ti angotna, nampep. Pati brief, itaray ta aso. Angotna, kasla babaaken. Kinatural, itaray ti aso. Uray nga mo kita, itaray ti aso, sag. Madi maibaga, Andres, pati tugaw, itaray ta aso. Apay mabakanna diay? Kamalay mo, madi nga maymaysa ay aso nga bummakkat. Baka limada, agtitinnulongda. Kapuy ka nga talaga. Tama diay bagam, Andres. Apay, naglalangdam diay aso? Kinatural, damo la panunot ti aso. Mapahayop man no tao, damo la panunotda. Usto ta kunam, Andres. Apay, dika pay agawid? Aldawen. Pagka ko magluton, sapulnaka pay ni bagikmo. Imbag la ketdin ta palagipmo. Sige, ta agkalak pay ti nateng nga ilintak. Ayos. Kaya mo lang ng Andresen. Pwede makakita na tao. Oy, Ditsing, papananna diay, Andres? Saba natin na taon. Sumampet pay lang. Dika mo, di napapananna. Apay, ania ti nagtungtunganyo ni Andres? Saba natin manen. Tungtunganak manen. Sayang nga ti 500-en. Tanto man taon. Hoy, ket katungtungenka. Agsaoka met a. Kasla ka man nakukkukan nga bisukulen. Awan, dalang naistak ken Andres. Dalang kami nakitak panties a kabrief diay balay. Kaya ngarud ti imbagana. Awan, intaray lang kano ta aso. Ngem, naglalengda sika, naitaray day tugaw. Imbag la ketdin, kasdiay ti imbagana ni Andres. Kunak la ketdin, no inmaritesnak manen. Ana, dika pay agawid? Arte bagyon ne. Agawidak man lattan, baka bigla sumampet ta tudo. Ayos, nagawid met langen. Ayos, mala mo lang i-500. Ni, awanen. Ni, napanannan. Kisabanan, ninunanak sa payason. Jua! Jua! Jua!